One daw. Palang. Doon mo inaharap. Doon mo inaharap. Di sa akin. Paano? Barilin mo na. Bilis na. Paano? Dalawang kamay kasi, Ham. Dalawang kamay. Oh, okay. Oh, 1, 2, 3, press. Wow. 1, 2. Tama na. Enough. Ay, yung nabi mo niya. Bakit di mo gusto? Ha? Order ako. Number ito. Saan po ka right? Madwada na eh. Ikaw. Order na lang ang step. Baka ma-charge tayo. Kasi siya 100 isang price. Hindi. Oh. 35 pesos. 55! Di ba lang 10 pesos? 10 pesos lang sa amin. 35 pesos lang. Ikaw rice. Ay. Mahal na naman. Kanin lang eh. Ito. Happy birthday, Bonbon. Happy birthday, Bonbon. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Bonbon. Tapos na. Tapos na? Oh, eat mo na, eat. Eat na. Eat na ikaw ah. Yummy. Yummy? Happy? Ah, galing. Galing na. Oh, ano? Oh, bakit lock mo? Oh, wala na? Tinakpan mo eh. Chunky. Day Bonbon. Happy birthday, Bonbon. Happy birthday, Bonbon. Yay! Yummy. Wow, yummy. Happy? Ay, noho na? Okay na? Bon. Ganito. Bon, mama. Bakit nagbilis? Ha? Ba't ang bilis? Oo nga? Bon? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bonbon. Ganda ka naman, napakpak naman ka. Happy birthday, Bonbon. Mamaya. Okay na. Ulit. What? Ganito.
Mitos. Minus na kayo. Mitos. Minus. Ganda ka ata. Apa nga gamin? Gunbol ng maturong. Yes. Mainit dyan, mainit. Bukaya pala po. Kapag, ayun, nakawait ka rin. Init, init. Agnegro kanto. Awan. Punish mo. La, punish po, punish. Punish. La, punish mo yan. Wala baba. Awan, itatay ko When I said this is Bon, halika dito da. Dito ka na lang. No. No. Alamig ka. Nakikinit ang pet mo, gago. Nakikinit ang pet mo. Ay, galing, ay. Aso? Au. Wow. Au. Oo, magagalit yung aso. Wala. Ayun, dami aso. Oh. Oo. Aso. Kain lang kami. Kain, ma'am. Go! Ay, wag dyan! May aso yan. Ano yan? Aso. Oh, may aso dyan, oh. Teka, maaso. Oh, yun po yun. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know that A, B, C. Next time, ano naman? You sing with Ulit. me. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know that A, B, C. Damn it.
Wag. Oh, bigyan mo papa? Bigyan mo papa? Bigyan mo papa? Oh, ang cute-cute naman. Baba ketik. Baba ketik. Hello guys. Ano sabi mo? Hello guys. Hello. Hello guys. Hello. Ano sabi mo? Hello. Ano sabi mo? Okay, salita na ikaw. Mag-vlog na ikaw. Hello guys. Welcome to our vlog. This is Bonbon. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Hello. Ano? So, shower na ikaw. Shower na, bilis! Shower. Tanggal mo damit. Tanggal mo na damit. Shower tayo, bilis. Baho! Shower. Tanggal damit, shower. Bilis. Tanggal mo na damit mo na. Tanggal mo na damit. Shower ka na. Yan mo yung buksit mo. Laki ng buksit mo. Baho pa ng tayo mo. O, tara na. Na. Pasok mo dun, oh. Bon, pasok mo dun, oh. Pasok mo na, bilis. Oh, ayun na. Ayun na. Wala na. Wag.